ar Ruáingga zedún asé bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyaindóre ekkán hotá hoó zar báiyain ókkol, Ruáingga báiyain, ar za asé añárar ARSAr báiyaindóre yó hoó zar hotá yián. Ki buli hoilé, ehón ARSU mani za asé aró Dilma Muddar party, falanar party, tinnó tarikor party asé de aró goya, Islami Mahaz hoó de party hín. Ítara mani za asé giyan óine ettefak hoitó hoór, maincé bekkún ettefak hoitó hoór, ettefak hoitó hoór. Toi ARSU de asé, zehón ettefak óibo hoór, mogor kiyamotor din uddá ARSU ettefak no óibo. Kiyamotor obinna uddá ARSU, Ruáingga zodi bekkún mari félaiyó, toó ARSU ettefak no óibo, ARSA loiyaré. Kiyólla? ARSA óiye de íba Allar hókum Rosulor torika loiyaré ham gorédde manúic. ARSU óiye de íba Mogor torika loi gorédde ham gorédde. Mogor torika zendilla asé, endilla gorí gorédde Mog loi goiyaré. Toi hétolla bóliyaré hítara ARSU, ARSA loi honódin no miyaibo. Toi ARSA loi zodi miya de óile, ARSAr gonsong asé de none, Daktor Icca asé, Nurul Selim asé, Tungking asé, Kuisiling asé, Kuiling asé, Aippa asé, Kuilingor aijja dehá zar. Kuiling asé, bekkún asé. Ettefak óile tará no hoibo de ettefak. Ettefakor hotá hoilé tará no hoibo de ettefak. Mani ere góliyaré ettefak óibo, are ettefak óibo hoó de íba, hon hísabor hotá añára de íba buzí no fari. Ere nerar mazé hóbor hísabe, hóbor hísabe hoiddé. Ítara héçe zaiyé góliyaré ettefak óibo hoó de íba, hon banor hotá íba. Hon hísabor hotá? Onora buzí no faron né? Tuáñra bekkúne buzó na. Gonsong zibá asé, zibá murubbi asé, zibá lidar asé ítarar, hítara na ettefak óibar hotá hoibo de. Há? Hítara na ettefak óibo de, hotá hoibo de. Hínor de asé maribálla, manúic uiththé de, mujahidin giya ar nam no aiyér, party uiththé de íba. Ítara de asé bad diyaré, ítara ettefak hon hísabor óibo de. Há? Kiyamotor dinot ettefak no óibo. Ar mane ARSAre hoó zar de, onora, tuáñra honódin de asé ARSAre biccác no goríba, koum íbare biccác no goríba. Party tuáñra uggúa loi de asé no miliba ín. Milibar honó zu nái. Zu táite buli aré tarár ziín niki dhoóñr dhoóñr asé, tará ere bar guló milito. Manúic bekkún ettefak óito, manúic maramari no óito, kemor mazé manúic dozaito. Í Házoriya zai de, Malaysia zargói, uikká zargói, hikká zargói, India zargói, Bangladecót ai zargói, bútore adde baáror manúic. Í kiyólla de? ARSA iye de to zore asé maramari diye. Toi ítara hon dahóttu asé, ítara maramari de, ham ítara gorí no farer. Foicá yó tulí no farer. Ehón ikkáttu foicá zettó tulí no farer, Mogottu foicá hár. Mogottu zuitó giyé, foicá di hábai ere asé, kemp borbad dibálla. Toi báiyain ókkol, onoráre hoóidde, tuáñra ham ín no goríba, ARSAr loi hone ítara no miyaibo, tuáñra de asé, ARSAre hoóidde ki ítara tuáñra, ítarar loi miyaibálla, ítara miyaibo buli hoiyóre zaga thík goríbo de. Honnot honnot zaga asé, híntu bóde Mog loi fúañti maribálla. Añár hísabot endilla eçé hotá hoó mozin hoóidde. Añí eçé zetará niki hóbor hoór, hítarar hoó mozin hoóidde bazi ókkol. Bar kule están loi de ítara honódin Ruáingaré faida gorí no dibo. Honódin no, honódin faida gorí no dibo, bar kule están loi de ítara. Ítara tuadde foicá. Ze honó zagattú foicá, mane de asé ARSA, eçé de asé party loi goi buli hoi, yá foicá tulon. Foicá tulon tará hon. Taráttu honó Ruáinga loi fen no gorér. Bar kula asé de taráttu. Ruáinga mori zogói, furi zogói, zere zaibo zogói, tará thiañ faile óiye. Buijjó né? Yá hoó mozin Mogottu thiañ lor hoódde no né? Eçé hoódde yá, fúnidde. Te zodi Mogottu zodi thiañ lode óile, tar bade añárar dec yián, añárar decóre mane hókkan añára faiyum né, faibar alamot asé né? Tar baade ar kemor modde ze manúic asé, hínottú gairot asé né, begairot ól? Ó kemor manúicoré hoóidde hodún asé zinoré, honnín, zinoré malfar de, giya Mogor asé, malfar garar, kulizar, Mogor kulizar, hínoré hoóidde. Tuáñrattú gairot asé né, begairot ól? Allah kobul nogoré de tuáñralla no né? Batthíkka moloi uggúa asé diba, ar ze dúdike moloi sáb ókkol asé ya, inor hotá hoóidde ya. E hárankur uggúare tuáñra kemor manúicoré hoóidde. Hárankur, itattulla hárankur duniyar modde ar foida idda no goré. Héndilla uggúa hárankuroré tuáñra de asé giya manodde, imam manodde. Moloi sáb ókkolore hoóidde, tuáñrattú córom no lage? Dil Mahmuddare imam banaiyó de, tuáñrattú córom no lage né? Íte moloi de né, mastor de né, ki de íte? Íte ki de? Ítarare, ítare moloi giya né mastor banaiyé de, ítar hotare leccar diyare de asé tali baijjó de, tuáñrattú córom no lage? Ar zone hoibó de córom no lage? Ó moloi sáb ókkol, moloi sáb ódde kualor, hádis ódde foror, hádis modin hoódde onne, hádis modin goródde onne. Hé? Ó moloi sáb ókkol, hádis modin, Kuran modin, tuáñra goródde onne. Gom gorí bábi só na. Hé? Tuáñra de bicí moloi sáb kualor, Allah wala kualor. Ó bái, muttú de. Ó Allah. Ei hárankur uggúa kúni uggúare keéngori tuáñra de asé dhoóñr banaiyére, fathi banaiyére, giyar modde, ar giyar modde no zaibálla, jihador modde no zaibálla buli kucíc gorór. Hé? Hé, kembor maincóre hoóidde. Edin dekílum de, holla baade kessú nai. 12 lak manúic buli hoódde, ki tuiya muiya hotá dóilla niki? 12 lak manúic bicí no ni? Hé? Hé dul manúic tákiyaré kembor modde boi, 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 boi roiyó de. Zaga zobin loi féle de Moge, zaga, dec kaim gorí féle de. Tuáñrattú córom ekkulo no lage? Tuáñrattú córom no lage? Moloi óite, mastor óite, zedún asé, bekkúnore hoóidde. Kempot boi roiyó de ítarare hoóidde. Añára de boidecót, añára de aái no farir. Añárar de rasta bon gorí diyé. Hone diyé, ARSU óiye, ARSUr gom zom zibá asé íte. Ar de asé, hári farar bolot uggúa asé de, hári farar bolot, bor bolot. Kong nuwa, ítar zoriya, añára rasta bon gorí, añára de ure zai goli faittam. Zedún baáre asé bekkún goli faitto, Saudi Arabor zedún manúic asé bekkún goli faitto, Malaysia manúic asé zedún goli faitto, Bangladecot asé zedún goli faitto manúic. E dui bolot, bor bolot, tinnúa sairgúa bor bolote rastan borbad gorí di félaiye. Rastan báñgi di félaiye. Ar giya asé añárar bukot loi. Hone? Wasiye. Tar baade wasiye zettót bóle bolot inor has karbar dikká ebbe nizam. Inor mamala zettót bóle nizam. Wasiye hoódde uggúa bank kúlo tuáñra. Uggúa bank kúlo, sairgán mottob do. Í keén dhoóñr dhoóñr hotá no ni? Eçé ar edún lamba hotá hoó foré né, edún lamba story gorá foittó né? Kintu ekkuare añáráttu rasta goijjé no né? E rastare bon gorí félaiyé de hone? E dhaktor icca bolot, dhaktor icca híte, ar de asé hári farar bolot uggúa ya leza hoódde leza ye. Lezar bái, tiní zone. Rasta bon gorí dilo de, añára zai no fari bon gorí dilo de. Añára noóile Wasittúr uore añára zai faittám. Mottob di de, Mottobottúr uore añára zai faittám. Zai héçe gorí faittám. Rohingya zeçé zeçé giyé hín bekkún aái faittó. Aiyóre goli faittó. Rohingyattu Malaysia zana foittó, Rohingyattu Amerika zana foittó. Amerika zadde ín, keén zadde ín, nizor iman aman jahannamot dhufai dibálla zadde. Amerika zin zar ín, Amerikalla zetará kucíc gore ín jahannamor kuwat dhufibálla zadde. Hé? Ki hone goijjé? E duwá bolot asé ziniya. Dhaktor icca bolot, tar baade hári farar bolot. dui tin bolote mari, añára rastán hóraf gorí dibo lage de. Ar noóile añára bout age héçe zai faittám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekka lamba lamba ar hotar báiyain, gom no, beci hotá fúni gom no lage de bazi ókkol.